Okay. NS 4366, UP 6809, UP 8506. NS 4366, UP 6863, and 8506. Amor 106.5, toda esta semana te regala boletos para el concierto de Guzmán. Sí, porque tiene una línea confundida, la troca de la parte de atrás. Sur 2022. Una línea de los motores por el chasis. Alejandra Guzmán en concierto. Jueves 5 de mayo en el Se me hace Smart que Financial Center. no la vi muy bien. La oportunidad de ganar boletos escuchas toda esta semana. Amor 106.5. Música con buen gusto. Vehículo Sí. con problemas mecánicos saliendo por el 45 antes de llegar al Dive Bender. Hay otro carro descompuesto en el North Loop 67 en dirección oeste al norte de Maine. Y continúan los trabajos de mantenimiento a largo plazo entrando por el 45 desde Calder hasta el FM 518. Temperatura mínima esperada para esta noche en el área de Houston, 37 grados Fahrenheit. Informándose Chata Carrillo. This report is sponsored by Echo Park Automotive. Necesito. What if selling your car made you as happy as se Flower Puppy Sunshine puede Pie? aplastar esa. Well, porque at EchoPark.com, it's so easy to sell your car, it actually does feel like Flower's traerla con la Puppy reca, Sunshine porque Pie. sí, se You're me iba a traer así caminando, pero EchoPark.com. le Buying conecté and las líneas selling que había made desconectado acá happy. arriba. ¿Cómo están? Los saluda María Esther. Bueno, ya y le pronto estuve estamos de pompeando, regreso en pero Chula y no, Bestia. Por favor, no cunda el pánico, ¿eh? Lo llevo Oye, yo de rápidamente, atrás. les quiero pasar el Después, número del cuando me di abogado cuenta que Don, estaba el abogado de la línea. accidentes. Tuvieron un A lo mejor maratón de estaba llamadas. oxidada, no sé. Está Yo Houston por eso a rompió todo el- lo que da con accidentes de tráfico. Estaba hablando con Keila de las oficinas y me dice, María Esther, hay dos cosas que están pasando. Uno, muchísima gente bajo a los no ser que efectos se del le pueda hacer alcohol. Y una otra, pues adaptación ahí gente que está como distraída a los estilo México. teléfonos. Por favor, si hay un accidente, llaman a la policía para que haya un reporte. Lo primero siempre es la salud. Entonces, policía y ambulancia primero, luego el abogado Don. Te van a decir qué decir, cómo decirlo. Ellos pueden De llegar hecho, hasta donde tú estés, pueden llegar al hospital. sí, Ellos